rumah panjai kitai. Ya selamat betemu baru bala kaban belayan nyadi enggau semua kita ke rindu ka jerita Iban enggau Beketan bebaik ya. Bepun ari pengawa Lansam enggau Julan tu. Bedau nya bedau datai ba pengawa seduai kitai tu agi ngenang pejalai Bala Iban ari Lubok Numpu nyin tadi ke dibai Jawa tu nemuai ngagai menua sida iya Bukit Batu lalu agi ingat kita ujung uhh tusun 24 nya ke alai Ensali seduai Entair nyu beberap ba tengah ruai nyu bambu diri menyadi neh. Ya. Nya alai udah bekau pengawa nya tadi. Dia sida penyu rami bukai meh udah nya. Nyadi semua bala Iban enggau Ensali seduai Kandau nemuai kiya sigi diberi beketan tanda pengingat magang. Abis nadai duku sebilah siku. Bansa beketan tu endang orang ke landik ngambuh deh. Nya alai sida iya mayuh bendar duku. Ku jerita tiap iku beketan ke lelaki sigi bisi duku abis nadai tiga bilah siku. Ni duku tangkin ke tanah agi iya ke endang sigi dikena lebuh maya menua ke sigau maya bisi charut maya bekayau nya endang sigi bisi nya tadi. Jadi ngi Sali enggau Kandau Lain sereta berega agi ga utai diterima seduai iya diberi Jegalang laban seduai nya tadi nguluka bala Iban kiya. Aaa kira dini hari dalam dia Jawa seduai Tingang lalu ngasuh sekeda ari bala seduai tadi pulai dulu ngagai menua sida iya di Bukit Batu din. Ngambika ngerah orang di menua pasal penatai sida iya. Nyadi penyauh menua sida Jawa enggau Tingang ari menua sida Entair nya tadi kira iya pejalai sepiak hari. Nya alai kira pemanah iya alai mupuk sida sebuat perlu mupuk mega. Jalai ke ditengah endang meruan sereta tawas laban ka selalu ditengah sida lebuh ke ngundang nemuai ngagai pangan diri. Laban ne sida beketan ke diau uhh begempuru dia tadi taja nya umur masa penyauh ari pangan diri sida tu endang sigi baka kiti Iban ke semakai gawai ke orang da au. Sama betulung besaup enggau pangan diri. Ya. Nya alai sebedau sida mupuk tadi dia Jawa ngasuh Tingang mesanka bala iya ngasuh sida nya gempuru ba menua sida Jawa laban takah rumah sida iya enda jauh enggau pangan diri. Semina ke bentara ke bukit sigi. Nyamai kitai begulai ba rumah kami. Awak ka kitai nya rami agi laban tubuh kitai mayuh pia ku Jawa madah ke Tingang. Au Tingang pan setuju ga. Nya alai kira setengah hari pia meh Jawa seduai Tingang lalu mulai kediri dulu. Lalu iya ke bukai ne tadi agi bedau ninggal kediri. Alai sida iya besemaya angkat udah makai pagi siti. Nya alai tawas hari pagi siti dah dia sida perlu makai pagi ga sida sebuat tang sebedau ke angkat ngagai menua sida Jawa di Bukit Batu nyin tadi. Sama bela agi jenuh berandau mega sida iya enggau entair enggau jegalang dia semua bala peketan ke dia deh. Nya alai udah makai kira iya pemanah hari sida perlu mupuk udah nya. Nyadi keresa ke diberi entire enda dibai kin laban ne lebuh sida pulai ila sida iya mega deka mansa menua nya baru. Nya alai laban ngai kiruh bebai ka semua utai nya kin dia deh jegalang tadi lalu ngasuh sida ensali ninggal ka semua keresa sida dia dulu. Tinggal ka ditu magang meh semua keresa kita nya igat. Nadai guna ga kita nya mai yakin. Laban pulai ila nya kita masa tu baru ga. Bayak kami bisi ditu nyaga nya dah. Anang kita irau. Pia ko Jegalang weh. Oh manah nya ti pihak iya. Pia ku Ensali nyaut. Aa udah tembu ngadu ka semua barang sida ke tinggal dia tadi sida iya perlu mupuk. Kelimpah ari entair enggau jegalang uhh pemayuh mega enggau sida bukai nya ngagai menua Jawa laban sida iya agi belala Bebuti betundi enggau bala Iban ke datai nya tadi, nya alai sida iya agi rindu ka nampung pengawa nya ba menua Jawa din. Entair pan enggau makin ngulu ke bala iya ari rumah iya. Nyadi tudah jegalang tu enda enggau iya madah kediri nyu enda dapat iga mindah jauh. Nya alai Ari tambah bala peketan ke dibai entair nya tadi dia nyau nyampau endar meh bala ke mansang ngagai menua sida Jawa enggau Tingang. Aaa nya alai kira ke kenang kitai meh sida nya tadi tenyu mayuh meh bala dia tadi ari beluh ikan seluai. Tenyu banyak meh sida nya tadi ari anak impun sungai. Udah nya terlalu berunyut meh bala dia tadi baka sabut nyuar rundai. Tanya bebatak meh bala dia tadi baka unak wi jelai nyalai sida perlu mupuk bejalai. Aaa bejalai meh sedia sida dia tadi pagi-pagi sehari-hari nya. Tanya berentayan meh sida dia tadi nengah ratan batang jalai. Betusun meh bala sida dia tadi nengah penerjun nurun ke sungai. Nyau biririt meh sida dia tadi niki bukit ninting tatai. Tenyu rindu rami riu meh bala dia tadi nanjak munggu tanah landai. Nya alai Tanya enda berasai sape nya udah melaling datai di menua Jawa di kaki uhh Bukit Batu ka Empusu tinggi da dingai. Datai dia sida perlu ngetu belelak nya alai enda berasai sida ke bejalai nya tadi laban sambil bejalai sida sigi enda ngetu ngetu bebuti betundi ngan pangan diri. Bala sida indu beketan pun mayuh ga enggau kin. Nya kebuah sida nya tadi nyuna berasai lelak enda nyengalai ka. Ransing bala sida ensali sida ke endaun weh iya mai bala seduai lebih agi uhh sida ke numpu rumpas nya kira ke maya adi nya iya neh. Hah iya tuchum kaban ku siku nya. Naka ti maya tubuh kitai nih au keni enda gamal indu ketan bajik ku orang iya. Nyadi lebuh ke ngetu nya tadi dia sebarang sida ke nginsap nyau nginsap mega sida iya ngering ke tulang sebarang ke nyugi lalu nyugi ke sida dia tadi belaban kiris semakau ngerang. Mayuh ga sida dia tadi betarit ke guchuh penutuk pinang. Tempat ke alai sida ngetu nya tadi kira nya deka nedinga kukuk manuk meh ari rumah sida jawa. Jalai ke ujung kin ke nyau nadai betanjak betiki ke bukit baka ke udah ditengah sida ari pun tadi tang meh nyau nengah emperan landai. Aa baka penatai sida lebuh ke datai ba menua Entair suba mega dia Jawa tu perlu ngasuh. Sida iya beranti dia dulu. Nyadi iya ngasuh Tingang ngulu ke sida nuntung ba rumah lagi. Iya empu lalu madah kediri nya mupuk dulu laban deka nentu ke sida serumah sama udah sedia magang nyaut nyambut orang ke datai. Nya alai Jawa perlu bejaku aaa ngasuh sida iya nganti dia nganti iya nya ngadu ke utai di rumah din tadi. Udah iya tembu nyebut jaku seleka dua ngagai bala iya enggau bala aaa Iban tinggal dia iya perlu bejalai ngembu kediri nih. Tebaka ke bedau nyingkang kenu kaki iya. Peda nyereka iya sebelakang iya ba ujung jalai din. Jawa tu ku orang wai. Sigi siku ari Beketan di menua Bukit Batu menya maya nya suba. Ukai iya semina berani tang mega iya tu kebal. Tegar amat merejuk. Sungai ti agi sepuluh depa pemesai. Tak nadai mesa nya ba iya ku jerita weh. Kali iya merejuk sungai nya. Taah terengkah semperai din. Nya kebuah Jegalang tu tadi bebendar amat ngasuh iya nyadi seruan pemaik enggau Iban lebuh entair ke deka nyerang sida Ensali suba. Nyadi Jawa tu mega orang ke rurus bendar ati enda milih enggau sapa-sapa. Kira umas iya pengelama meh Jawa tu udah ngejang dia ditingang pa lalu mai bala iya mupuk. Umas asai sepi aku kitai mupuk ngal. Matahari penyau ka chundung endar tu. Enda patut bala da rumah din nya lalu bedau siap ngadu ke utai. Ku tudah tingang bejako ai. Nyadi bala mayuh nadai mantah jaku iya. Ninga amai mupuk sida perlu mupuk ga. Tak baru angkat diri sekeda tadi deka mupuk bejalai. Dia sida tekenyit ninga salak ukui nyau beterengking nyau balu alun muak ke kiba sida ke betugung nya tadi. Ti nitih ke munyi salak ukui nya, munyi ke ngagai jelu dinga sida iya. Au makin lama makin semak semak munyi salak udok ne tadi. Lalu pia mega baka nya ga sida iya tadi pan lalu tepagang magang. Ngetu dulu enda nyadi bejalai. Bah. Nama nyeta munyi salah ukui nuju kitai kitu. Anak enda sedia kitai ke laki ni nemu. Ka ti bisi utai da salah kini ukui nya terat di nuju ngan kitai kitu. Anak jugau-jugau kitai. Pia ku tingang bejako enggau sida ke dia tadi. Ninga jaku tingang nya tadi dia deh bala sida ke laki lalu bepechah sereta berintai-rintai tadi ba jalai nya. Nyadi sida ke indu lalu betugung ba siti tempat. Nya alai enda lama da nya tadi dia sida tak lalu ninga munyi utai tak seserap belanda nuju sida kiya. Nyawa udok agi jauh dudi din. Haa nya iya ngadang kitai peda manah keh. Nama kini jelu nya. Pia ku Tingang bejako ai. Nya meh semua sida ke laki Iban Beketan sama sedia ngadang magang. Nyadi lebuh ke bejalai nya tadi sida nadai mai senyata bukai tak semina duku aja da tangkin ba pugong. Nya alai ninga munyi redup kaki utai nya tadi nya semak ke semak. Nyau udah nya tadi laban ke nadai chara bukai sida semina nyintak duku ke ba punggung aja. Inya betekinding meh bala dia tadi besintak ke duku nganti utai nya ke mansa nama enda utai nya kini. Aaa tempat ke alai sida sebuat ngetu nya tadi. Endang sigi munggu ke tawas lalu tanah dia rata mega. Ka sepiak-sepiak munggu nyin tadi ari kiba enggau ke kanan nadai tentu babas tinggi nya dia. Tang meh ba tanah ke lengkap di baruh din pama ga pengerepa babas. Tunga agi utai ke repa nyin tadi munyi utai ke belanda da sarak udok da dinga sida iya nyin tadi. Nyadi sebedau kitai nemu nama utai ke disalak ukui nya tadi. Kitai diatu ngenang pengawa sida merawin ke ngasu. Nyadi merawin tu siku ari bala Jawa ke pulai dulu ngagai rumah sida di kaki Bukit Batu dini hari. Udah ke datai di rumah tumu pagi nya tadi dia merawin lalu mai tiga iku ari bala iya ngasu ngicha ka bulih jelu tauka babi. Bisi ke dikena nambah ke lawa orang ke datai pia ku runding merawin tu tadi weh. Nya alai sida empat ke ngasu mai lima iku kuih iya ke endang sigi penyalak penangkap ngelama tu meh nya. Nyadi meh nya laban menua ke endang agi mayuh jelu. Dia enda tentu bangai jauh iga pan masuk dalam kampung ku orang deh bisi meh jelu enggau babi weh. Nya alai udah sida empat bekemas tadi dia sida perlu nurun hari maya nya kira iya baru muchuk raras mata panas. Kati enda mai bekal kitai empat bakih ku kaban iya nanya Merawin. Eh enda ibuh pun bakih ukai kitai tu lama. Ndai bui jauh kitai empat lagi. Nya dia ba ulu sungai Ibau nya. Bisi mutai dia pelaba aku, ku Merawin nyaut kaban iya. Ninga Merawin madah ke enda ibuh mai bekal, enda ga kaban inya tadi tiga iku nya memunyi deh. Sida perlu ngumbai ukui deh nya nih. Ukui udah datai magang. Sida empat perlu nurun. Ulu Sungai Ibau tu ku Merawin nya sigi amat enda jauh ari rumah sida iya. Ulu sungai nya lalu nyatup ngagai Bukit Batu ke atas nyin. Enti nitih ke iya dia endang sigi amat mayuh jelu tanah enggau jelu jangkit. Iya ga maya nya Buah kampung tu benung rat amat, benung mansau. Ni enda merawin tu bisi bendar pengarap sereta andal kediri tau bulih jelu tauka babi kini. Ba endur nya lebuh sida ke ngasu nya. Nya alai bejalai meh sida empat enggau lima iku ukui ke dibai sida nya tadi napat ke ulu sungai Ibau. Datai ba emperan nah seradak lebak. Sungai nya peda kenu bekau babi peh. Nyeluchak tanah dia jamah indik babi bekau babi nya tadi deh. Pia pan ne maya nya deh laban nya benung buah tadi. Buah, buah midung, buah berangan. Utai ke ditapat ke babi dia nya. Nemu utai kebuah midung kita. Jangka ku mayuh kita enda kala meda enda kala nyepi buah midung aku tu. Seperti ampit aku benung memai agi lanyau suba. Ampit aku enggau orang nya tadi ngembuah uhh midung tu nyamai buah midung deh. Diatu nyampau bemimpi enda meda meda midung agi. Nya mih disungkur orang. Nya meh buah kampung, buah asal kitai nadai agi jamah orang. Uhh. Aaa udah nya tadi sida ika ngasu nya deh bejalai meh sida empat enggau lima ku ukui ke dibai sida nya tadi napat ke ulu sungai Ibau. Datai ba emperan seradak lebak Sungai nya peda kenu ko babi pooh enda nemu agi nyeluchak pun midung pun berangan jamah baka babi. Sida empat perlu ngechih ke udok semina dua iku aja udok sida ke bisi ayan da peda dia. Tiga iku ke bukai nya sigi lama udah nadai da peda. Laban udok tu enti iya pengasu amat bansa iya kena sigi penyalak sigi enda ngelali kitai dia iya nadai dia meda iya sereta kitai nurun iya enda sigi lalu lesap. Aa nya sigi ukui kena bansa iya ke disadang kitai nya nyamai dikerapka lebuh maya ke ngasu suba. Diatu agi meh orang ngasu ngena udok meh tang meh nyu jarang jarang ga uhh. Nyadi baka babi dia tadi endang agi baru endar. Tak baka ke baru udah mindah gamal da perati ke sida empat. Sereta diceh ke sida tadi dia deh ukoi pan lalu beseralat lalu nungas ke idung sida iya mau babi nya tadi. Peda lalu enda peda agi udah nya nih. Merawin enggau kaban iya tiga iku ne tadi pandal amat ati nganti nyawa ukoi nya ke meletup memunyi nyalak. Anti nyalak nadai anti nyalak nadai ga ukoi nya tadi. Lama sida empat mending mending ka bunyi udok nya tadi. Tang balu te nadai meh munyi. Huh enda patut ku Merawin bejaku baka babi tu agi baru endar. Kini ke tunga babi nya enda temu ukoi lima iku nya. Ku iya bejaku mut memut kediri wai. Nyadi kaban iya tiga iku nya sama enda munyi ari punya majak tinggi setinggi. Jepi lalu nadai ninga munyi ukui nyalak dia merawin mai sida tiga iya niki agi sigi bukit iya kena jauh ari endur sida empat nya nganti. Nyin ari atas bukit nya nyamai agi kitai mending ke salak ukui kitai nya ku merawin. Bukit nya enda mega iya bangat tinggi ga deh. Nyadi ngaki bukit enggau nengan bukit nya tadi ukai mimit buah berangan benung mansau. Datai sida ba tuchum bukit nya sida parlu ngetu. Perut sida empat pen nyau mega berasai lapar. Tang sida iya sama nadai memunyi. Duduk ga sida empat dia tadi sambil mending-mending ka munyi ukui nadai ga memunyi. Kada enda nyau tesat udok kitai nya bakih. Pia ku siku ari kaban merawin. Dini nya bangat tesat deh ukai nya baru dibai kitai nya ngasu ngagai menua tu ku saut kaban ne siku ga. Merawin enda memunyi. Enda jauh ari sida ke duduk nganti nya tadi, bala empeliau nyu chapuh belaban kebuah midung weh. Sebuti ke enda deh peda gaya nama nya puchok midung midung nya tadi beguyat jamah sida iya. Jamah empeliau tu. Bangat mayuh. Empeliau nya dia. Ii nadai nya baka macam deh bakih. Nama ukui kitai nya lalu nadai nyalak lagi. Tak jelu peliau nya meh supit kitai. Nama bisi meniga iku mayuh nya embas nya. Ku kaban merawin. Eh anang kuai dulu meh bakih. Nganti enda lama agi. Ba iya peliau nya enda rari nya. Ku saut Merawin. Ninga Merawin munyi nya sida empat pan lalu jenuh baru ga duduk sambil nginsap semakau giling enggau daun gentu. Lama diri ga sida nganti dia weh nyo berasai penat endar burit sida iya duduk. Lalu nadai ga munyi salak ukui nya. Eh nadai tulah ati kitai empat ku Merawin. Peliau nya meh subok sumpit kitai. Nya bisi ulah kitai lagi pama meh ku Merawin bejaku sambil ngeliat laban nyau kelalu penat udah duduk dia tadi. Alai sida empat pen lalu sama angkat nyapai sangkuh sumpit sida lalu mansang belubah lubah nyubok bala empeliau ke benung enda nemu utai nya tadi disubok orang ari baruh berebut makai buah midung dipuchok indin. Datai sida empat semak empeliau peda ku amat mayuh bala empeliau enggau anak anak anak. Bisi sekeda nya tadi wai benung nyandi meh nya. Sebedau sida iya nyumpit empeliau nya dia merawin dulu bejaku. Eh kitai sama nyeliting siku-siku iching memanah ka lagi ti salah supit kitai lagi sida iya meda kitai deh nya lalu rari sida iya. Enda kitai nemu nitih ke nya agi ku merawin bejaku nelai kaban iya tiga iku nya tadi. Au meh bakih. Ku kaban ne tiga iku ne tadi. Udah nya sida perlu beserara nyubok empeliau iya ke ba puchok midung da atas din. Nya alai enda lama dinya tadi peda kenu empeliau terlalu begau sereta rari ai. Dinga lalu meredup ga labuh. Takah enda lama udah nya dinga meredup baru ga siku. Tiga iku udah labuh disumpit merawin enggau kaban iya. Empeliau nya pan lalu nadai dinga agi ga. Din udah datai ba semak Bukit Batu laban sida rari ngagai bukit tinggi deh. Nya alai merawin enggau kaban iya dua iku nya tadi sama udah bulih. Tang siku agi kaban sida nya tadi agi lelengak merening agi puchok perawan ke atas gin. Ning adai da bakih enda labuh pia ku merawin nanya kaban iya nya. Nya nyin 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 peda dik nyin. Ku iya sambil nunjuk ngagai puchuk perawan. Agi ne dugau ba sapak dan perawan lalu enda labuh-labuh. Ka nya bedau mabuk ira kini, ku iya madah ke Merawin enggau kaban iya ke bukai. Amat nya weh empeliau ke udah disumpit tudah tuai nya tadi. Teduduk manah nyadi dia. Nya alai kena empeliau nya sumpit dia tang meh lalu enda labuh. Udah ke rari ari puchok midung tadi dia iya lalu niki ngagai puchok emperawan nya. Datai ba sapak dan perawan tadi dia iya lalu duduk dia nih. Lalu enda ulih mindah agi. Labuh enda ga, rari enda ga, ka ngumbai nya mati. Lekat nya tadi peda agi ga ulih engkebut dah agi ulih uhh nama nya nyapai nyapai utai dia sambil ke duduk ba selepak dan perawan nya tadi. Nya meh kumbai mati enda ga. Ka ngumbai nya mati ba dan perawan nya agi ke jari ke kachau ka meragau. Nya meh sida sebuat tadi wai nya sama telengak merening ke atas ke nganti empeliau nya ke labuh ku jaku. Enti labuh enda, enti labuh enda. Bah kati enggau nya da bakih. Enti kitai labuh nya hari tu nya udah ngalih hari tu. Lagi nya datai bala sida unggal Jawa hari nyin ku Merawin bejaku. Enda nemu meh bakih. Ku saut tudah kaban iya ke nyumpit empeliau nya tadi. Nyau puas ke lelengak merening ke atas ke duduk ga da tanah enti meredup enda ga. Nya tadi laban ne umbas iya ga peninggi uhh dan nama nya tadi perawan nya iya kalai empeliau nya duduk manah doi. Aaa meno sida ti agi betelengak merening peliau nya ba puchok perawan din dia sida lalu ninga salak ukoi sida nyau banyak nyak datai ari ulu sungai bau nih ada nuchuk sida iya kiya. Ya nyadi ba tusun ti ka 25 tu cherita Lansam enggau Julan tu pen lalu diketu ke ditu iya au enda enda ambis bedau ambis tu anang irau kita laban ne ba tusun ke 26 nya ila kitai ninga ke penatai bala sida Sali Sak Kandau sida Jawa tu tadi datai ba rumah Jawa. Ngetu dulu kitai au. Bye bye. kitai. Anang dilengka mali dibuai. Enti bejalai betungkat ke adat. Enti tinduk bepanggal ke pengingat. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka bejuluk Teguh Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita.